Awe mi ta sumamente contento cu e diferente scolnan a acudi na e evento awe. Normalmente bo por bisa nos tin un open dag pa studiante siña e posibilidadnan kico Universidad di Aruba ta brinda, pero awe nos a dicidi laga nos invita e docentenan. Mi tin cu bisa nos rector nobo Viola Heuter a bishita e diferente scolnan cu mi persona pa semper nos duna informacion. E ora nos a ripara cu e docentenan tambe ta bisa ya, pero anos tampoco no sa kico tur e cambionan ta of nos ke ser conoci mas cu bosan. Dus e e meta di e dia awe ta ta eigenlijk pa nos por comunica y conecta cu otro pasobra pa nos por comparti informacion nos mester conecta cu otro. Dus mi tin cu bisa e ta hopi agradabel pa wak e diferente conversacionnan cu nan tin. E rector ta sumamente contento cu tur hende ta aki y mi ta kere a base di e diferente conversacion nos ta siña di otro kico nos tin cu mehora paso hunto nos por busca e solucion cu nos mester den educacion y nos ta kere a base di e iniciativa di e diferente docentenan cu tambe a acerca nos y nos ta contento p'esey, nos ta bay haci esaki un evento anual. Dus mescos cu nos tin e open dag pa studiantenan, nos ta bay tin nos open dag pa docentenan, pero cu e accent ta keda riba ban forma un team grandi pa nos yuda Aruba bay dilanti cu educacion. To see so many from different schools. We, all institutions, the schools, the university, are serving the same goal, to serve the society and to educate our school kids, our students. M'a hopi fantastico. Eigenlijk un luna pasa nos a wordo invita pa bin kinanan y nos a sugeri cu nos lo haya hopi great pa hunto cu otro scolnan, otro decanonan, pa nos por sta hunto pa asina kinanan nos por intercambia ideanan, informacionnan, etc. Y pa mi sorpresa, di berdad nan a tuma nos ideanan, ya, nan a sugeri nos ideanan ta fantastico, dus e ora nan a traha un anochi, un atardi asina kinanan y ata nos kinan awe ta hayando tur e informacionnan cu ya pa nos ta hopi balioso pasobra como decan, study advisors, esey ta loke cu anos tambe kier pa nos duna na nos studiantenan. Ke men cada un di e facultadnan a duna haya chance pa nan por duna informacion, anos ta haye pasobra nan nos por pas'e y un djes nos ta bay haya e tempo pa nos por ya pa puntra pregunta. Claro, anualmente y no solamente pa nos decanonan tambe, pero si nos por haya e chance pa nos studiantenan tambe ta mas cerca bay getrokken na tipo di bijeenkomstnan asina lo ta fabuloso. Wel, na prome instante mi ta hopi happy cu esaki a pasa, ke men cu esaki caba ta e prome stap pa nos por cera y collect tur e information y loke cu mi ta sugeri ta pa nos keda haci esaki, engrandece esaki, por ta trek bij mas scol etc. Ke men no, e ta fantastico. Mi ta haña un hopi bon inisiativa, pasobra masha poko bo tin e samenwerking. Mayoria bia ta dekanonan so ta meet, anto ku bo ta bin akinanan ku bo por meet i haña mas informashon di e otro skolnan, kolegio vooral. Anto pasobra nos tòg tin kontakto mas hopi estrecho ku universidat, pero ku nos ta bin huntu e ta e ta bon, e ta e ta krea un bon teamwork pa ku e mehorashon pa ku studiantenan. Wak, mi ta haña ku momento ku bo ta face to face bo por interkambiá hopi. Teknologia t'ei, ya, pero e ta un hulpmiddel, ya. Anto por akinanan tòg ora bo ta kombersá bo por bin riba tópikonan, ya, ku kosnan ku bo ta bisa van, ey, dat wist ik niet, ya. Anto mi ta haña el hopi bon. Pasobra nos main point ta e studiantenan, anto kada aña kada bes tin kambionan, dus nos mester ta komo team trahando pa ku e studiante i ku e kambionan ku ta bin.